sampai sini katanya. Itu kalau kita kalau dari pagi gua pas tata pre itu. Iya, kalau dari pagi dan rata pre kosong sebentar ini kita batap karena standingnya batap ini dia. Itu hari mah sudah cuma ini kalau kemarin udah pakai ada baca di lagi no, cuma tapi ini sampai ini dia sudah nanda no. Iya, iya dia itu cuma injeksi no. Kirim air itu kan dari pasar no. Dilarang itu pun dia toko. Kalau ada yang saya turun, ini langsung ada pengen itu sini. Boleh begitu?
Prancis. Itu tuh ayang. Ini tuh ayangnya. Ini tuh ayang betul, Prancis. Spanyol itu dia banteng. Ini ayang. Ayang. Spanyol dong. Ku manis-manis manja, ala setia, setelah Oh, menghadap ke atas di berapa? Ah, oke. Guys, jadi tadi ganti oli 55.000. Apa dia? Oli transmisi 2 liter. Gear 4 Roret. Pertamina Eco Green 3 liter 5W30. Biaya oli 1 liter 75.000. Filter oli 45.000. Oli transmisi 55.000 kali 2 110 455. Kenapa CS? Asik sekali. On the way home.